уггар чӀогӀа доӀа дан жоп луш, хьуна дан АллахӀ Ӏазза доӀан жоп луш долу хӀуманаш яхь ду, Деле гечдар дехар, истигъфар дар. Нухь-пайхамарс муха аьлла шен къоме: «ويا قوم استغفروا ربكم», хӀай сан къам, шайн къиношна гечдар дехийша. «يرسل السماء عليكم مدرارا», АллахӀа стигларш ворта, рицкъанаш охьадийсар ду шуна. ТӀаккха вукху аятехь: «قلت يا قوم استغفروا ربكم». Иштта ас элира сайн къомега, шайн къиношна гечдар деха. ТӀаккха вукху кху аятехь: «ويزدكم قوة إلى قوتكم», цу хьалдеана аятехь. Шу ницкъ тӀе кхин а сов ницкъ сов боккхур бу шуна. ТӀаккха вукху тӀе, вукху Нухь сурат чохь деана долу аятехь. Шуна доьзалш лур бу шуна, даьхни лур ду шуна, шадерг лур ду шуна аьлла аят ду цигахь. Цундела истигъфар дар, АллахӀе гечдар дехар, Дела хьехор, уггар чӀогӀа доӀан жоп луш долу чӀогӀа хӀуманаш яхь ду иштта. Цхьа дийцар ду-кх имам Ахьмадех, Дала къинхетам бойла цунах, цунах лаьцна. Иза Ӏилма Ӏамо, ша Ирак агӀор Ӏилма Ӏамо воьдуш хилла иза, дукхахьолахь ша къин хиларе терра гӀаш воьдуш хилла-кх иза. Наха шайна делла ахчанаш, хӀуманаш иштта хьаоьцуш ца хилла цо, хьаэцча а мискачу нахана дӀалуш хилла цо. Цунах лаьцна дийцарш даккхий, дуккха дийцарш ду цигахь, иштта шен цхьа Ӏиззату нафс олу цунах, шен лерам чӀогӀа хилла-кх цунна, шен беш болу, ша нахана хьалха охьатаьӀна ца хилийта. Цундела рицкъаш хьаоьцуш ца хилла цо. И цига дӀавоьдуш волуш, дукхах болу некъ шен даьхни ца хилла, мац шегахь ца хиларе терра, гӀаш беш, гӀаш воьдуш хилла иза. Иштта дӀавоьдуш цхьа маьждиг, маьждиг доллалахь, цхьа цу чохь шен маьждиг чу вахана, и пхьуьй ламаз дан. Цу хенахь хӀолаш хилла, хӀинца санна, дукха меттигаш ма ца хуьлуш хилла, къий нах, дукхах болу нах маьждиг чохь шайн новкъахь боьлхуш, маьждиг чу боьлхуш, чохь буьйса йоккхуш, садоӀуш иштта хӀума хилла-кх деш. Цхьа маьждиг чу вахана, цигахь пхьуьй ламаз дина, пхьуьй ламаз динчул тӀаьхьа шен цу чохь дӀатаӀа дагахь агӀор ваьлла хилла-кх. Цу чохь волу оцу хехочо, кху чохь цхьа а дӀавижийча вац, аравала аьлла, араваьккхина-кх иза. ТӀаккха цо араваьккхича, вахана, шен гӀелла лолуш гӀаш шен некъ бина гена хьавеана волу дела, оцу неӀсагӀе, маьждиг неӀсагӀе цига дӀавижина хилла-кх. Вукхо кхуза а ма вижа, цхьа а мо шен кхуза ма вижийта аьлла, ша хӀара кхунна дола дан везаш ву, ша кхузахь ха деш ву, ша къаьда деш ву аьлла, цо и аьлла, ца вижийта, ца вижийта ша аьлла. Ахьа хӀу бахьаш, шен вита ша дӀавала стаг, ша гӀелвелла ву аьлла, шен и луьйчу ша витча, ша вита а витина, шен дӀа агӀор ваьлла-кх иза. И агӀор ваьлла, оха наб кхаьчча вукхо, ша хьо кхузара дӀавала ца бохура хьуна, ва ма вижа ца аьллера хьоьга аьлла, и оьгӀазвахана иза когаш тӀе лаьцна такха а вина, оцу неӀсагӀара ара а ваьккхина, некъа дегӀ воккхуш Ӏуьллуш хилла-кх цо иза. Иштта такха а вина иза, и хьош волчу хенахь, цхьа стаг тӀекхаьчча-кх цунна. Шен балхара чу вогӀуш, бепиг доцуш, бепиг доцуш балхахь хилла иза. Шен балхара чу вогӀуш, вай, хӀун деш, хӀунда хьекхо ахь стаг аьлла, вукхунга хаьттина цо. Иштта, иштта дӀа ма вижа аьллера ша, ша ма вижа бохуш ша вахана, аса неӀсагӀе тӀе дӀавижина, хӀинца новкъа дӀавоккхуш ву-кх ша, ша кхузахь ха деш ву, хӀара шен новкъа аьлла. ТӀаккха дӀавала вита ас, ас со волчу дӀавигар ву, ма хӀийзо аьлла, хьавола аьлла ша волчу дӀавигна-кх цо. Чу а вигна, цунна хӀума яийна. ХӀара мотт боху, тӀе дӀавижар ву, хьайн паргӀат аьлла, со иштта буьйсанна бод хьакхо безаш ву, вукху тӀе дезаш ву, хьайн паргӀат дӀавижа аьлла, имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, иза хьала а ваьккхина, иза дӀа а вижина, шен бод хьакхош хилла-кх. ТӀаккха имам Ахьмад буьйсанна цо тидам бина-кх, и ша дӀавуьжучу хенахь дуьйна и бод хьекхош, астагӀфируллахӀ, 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 субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ бохуш, ша бод дӀа муха хьакхабо, иштта Дела хьехош хилла-кх цо, иштта Делан шен гечдар доьхуш хилла-кх цо. ТӀаккха Ӏуьйранна ша самаяьлча, иштта Дела хьехош гина цунна имам Ахьмад, уьш чӀогӀа гӀербелла балахь ша, Ӏуьйра ламаз дале хьала а хӀоттий, шайн витр деш хӀума, шайн хила ма хилий, шайн хьалхе самаяьлча, иштта Дела хьехош гина-кх цунна иза. Юха шен бод хьакхош. ТӀаккха хьенех хаьттина цо, хӀан ву шаьш паргӀат ваьллачу хенахь. Иштта, иштта Дела хьехош, дӀавуьжуш гира шена буьйсанна, Дела хьехош, Деле хьайн гечдар доьхуш гина хезара шена. ХӀун пайда белла хьуна цо, аьлла-кх цо. Имам Ахьмада хӀунда хоьттуш ду иза? Цунах болу пайданаш шена хаа дела, кхунна АллахӀа Ӏазза ва Джалла хӀун делла хьожуш ву-кх иза. Къуръан чохь, суннат чохь цунна хаа ма хаьа цигахь хӀун пайданаш хуьлу. Вукхо аьлла: Делахь, Аса дӀа мел дина доӀанна АллахӀ Ӏазза ва Джалла жоп ло-кх шена аьлла. Массо а доӀанна шена жоп делира, шена цхьа доӀа доцург аьлла. ХӀун доӀа дара аьлла. Иштта дуьненна вевзаш волу имам Ахьмад, иза гайта аьлла, Ӏелам стаг гайта аьлла шена, сайн доӀа динера ас, аса доӀанна жоп ца хуьлу шена, делахь, доӀанаш деш ма ву ша аьлла цо. Кхидолу шена мел динарг АллахӀ Ӏазза ва Джалла делла шена. Имам Ахьмад бӀаьрга хиъна аьлла, ها هو ابن أحمد، ها هو ابن حنبل аьлла цо. ХӀара ву хьуна Хьанбал кӀант аьлла, Ахьмад. يجر إليك аьлла, текха веш. Хьуна хьалха валийна-кх, хьан доӀо текха веш валийна-кх ша хьуна хьалха аьлла. Цундела доӀанаш ца хуьйцуш цхьа хӀума дац. ДоӀанаш къадар хуьйцу аьлла Ӏеламнаха. Имам, цо олуш хилла, Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Сан доӀанна жоп делча бен жоп ца делча бен ца хета шена, Дала шена и доӀа дан товфикъ шена делча хьуна. ХӀунда аьлча доӀа делчул тӀаьхьа, хьуна доӀа, доӀа делча хӀинца цхьа жоп ло хьуна, я цхьа хан яьлча жоп ло хьуна, я и доӀа бахьана долуш хьуна тӀебеана бала юхатуху, я къематдийнахь дуьтуш ду хьуна и доӀа. А къематдийнахь массо а адамийн шена аьлла хетар ду аьлла ду-кх цигахь. Оцу дуьнен чу цхьанна доӀанна жоп делла ма далара шена, ша уггар оцу къематдийнахь дитина хила делара Дала аьлла хетар ду массарна, хӀунда аьлча цигахь санна боккха сингаттам, бала цхьаьнгахь хир боцу дела.